Паян Чӑваш Енре вырӑнти самоуправлени органӗсен депутачӗсен суйлавӗ пуҫланчӗ. Вӑл 3 куна пырать. Кӑҫал пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут сасӑлава электронлӑ майпа та хутшӑнма пулать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен авӑн уйӑхӗн 4-мӗшчен патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче заявлени хӑвармалла пулнӑ. Пурӗ суйлавҫӑсен 16% ҫӗнӗлле сасӑлама килӗшнӗ. Суйлава мӗнле хатӗрленнине республикӑри обществӑлла сӑнав штабӗн канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре сасӑлава 17 000 ҫын хутшӑнмалла. Суйлав 9 муниципалитетри 34 участокра иртет. Ларура палӑртнӑ тӑрӑх пӗлтерӗшлӗ тапхӑра тивӗҫлӗ хатӗрленнӗ, йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Авӑн уйӑхӗн 8-мӗш, 9-мӗш тата 10-мӗш числисенче пирӗн Чӑваш Республикинче хушма суйлавсем иртеҫҫӗ. Пурӗ 9 муниципаллӑ округра 15 депутата суйлатпӑр. Паянхи куна 59 кандидат регистрациленӗ. Вӗсем партисем тӑратнӑ кандидатсем тата хӑйсен тӑратнӑ кандидатсем вӗсем хушшинче. Сасӑлав пыракан 3 кун тӑршшӗпех суйлав участокӗсенче обществӑлла сӑнавҫӑсем ӗҫлӗҫ. Кашни округра ку енӗпе яваплӑ ҫынна ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене тӗрлӗ экспертран тӑракан ушкӑнсем пулӑшӗҫ. Обществӑлла хастарсем электронлӑ майпа иртекен сасӑлава та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Паянхи куна ҫак суйлавра 34 участковӑй комисси хутшӑнать. 320 ытла ҫын ӗҫлет комиссисенче. Пӗтӗм комиссисене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхса тухнӑ, вӗсем суйлава ӗҫлеме хатӗр. Ҫак суйлавра пирӗн республикӑри общество палатин сӑнавҫисем активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Кашни участокра вӗсен сӑнавҫисем пулаҫҫӗ. Тата партипе тата кандидатсен сӑнавҫисем те суйлав кунӗсенче суйлава законлӑ пӑхӑннӑ иртсе кайтӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ. Ларура суйлав чӑрмавсӑр тата кӑлтӑксӑр иртсе кайтӑр тесе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене туллин пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Оксана Верликова, Дарья Ананьева, Виктор Степанов.